Sakantikon rimchaksoa Garo Reporter channel-ona. Gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e kanchirongko sikdebe donbo gitalgipa video-ko notification man·sona gita. Ripengrang, na·song salantion mingsingbegipa actor, actress, singer, footballer aroba cricketer aro wrestler-rangni janggi tangani gimin ia channel-o niksona gita man·enga. Uanike da·alo anga na·songna, na·songni request ka·giparangonikon tariroroatenga. Uandake da·alo anga TV serial kal·giparangoniko tariatenga. Uan Kundali Bhagya ingipa serial-ni ong·gen. Uandake anga an·tang serial-ko nijagenchim ong·oba ia video-o na·simangna anga tariatenga. Uandake ia video-ko nina skang na·song ia Kundali Bhagya serial-ko nina namnikgiparang na·simang like mangmangkode ka·pabo aro comment ka·bo angni tarianirango banoba haita gualanirangde dongnaba donga, maina angaba serial nija, serial-ko niosa name uie batenbani tariatna gita man·genchim. Indiba jeko anga na·simangna tariataha uamangni biming chong·motko aro sawarang ia Kundali Bhagya-o kal·aha, uamangni atchiani bilsi aro uamangni bimingko, uamangni poraianirangkosa na·simangna anga talatgen. Unigimin na·simang video-ko bon·e nibo, unode ia serial-o sawa sawarang ia cast-mo kal·ahachim actor, actress-rangni bimingrangko knae ra·na gita man·gen. Aro mai bilsioni a·bachengaha ia Kundali Bhagya-kora iani gimin ma·sirangna gita man·gen. Aro iano kal·giparangan mitamrangde Kumkum Bhagya-oba kal·akon. Ja·mano anga na·simangna talbate Kumkum Bhagya-o tariataio taldabatgen. Unigimin da·o joljol video-ko a·bachengskainaha. Ia Kundali Bhagya season 2 ian skang ong·katchengaha 2017 bilsini July-ni 12 tarikona. Ia Kundali Bhagya ingipa episode-ara, ia serial-ara 2017-ni July-ni 12 tariko a·bachengaha aroba ia story-ko segiparangara Kavita Nagpal aro Anil Nagpal iamang sakgnian ong·a. Ia Kundali Bhagya serial-ko story segiparangara. Uandake iako segiparangba bang·a, dingtang dingtang dakgipa episode-rang donga, indiba ia serial-ni man·chaniko na·songna aganatenga, dakemang biap location ia serial-ko kal·gipa biapara Mumbai, ian Maharashtra state-ona, Mumbai-o ia location ian serial kal·gipa biapara ong·a. Dakemang da·ode serial-o bak ra·giparangko niangskana. Serial-o bak ra·giparang Shraddha Arya, uan atchiaha 1987 bilsini August-ni 17 tariko New Delhi-o atchiaha. Bini kamrangde actress aro modeling-an ong·a. Dakeming uni poraiani gadangara MA. Dakeming da·ode bini toromde Hindu aro bini net worth bilsi gimikko man·paaniara million 5. Dakeming da·ode gnigipao Dheeraj Dhoopar. Uan atchiaha 1984 bilsini December 20 tariko iaban Delhi-on atchia, uni kamrangba actor aro model. Dakeming poraiani gadangde diploma fashion designing-ko bia poraia. Dakeming uni toromara uan Hindu ong·a. Dakeming uni net worth-ba million 5. Dakeming da·ode gittamgipa uan Anjum Pankit, 1989 bilsini September 12 tariko atchia, kamde uan actress aro model. Poraiani gadangde University of Mumbai-o poraia, dakeming bini toromde Hindu aro net worth-ara ia lak 30 mangni gita man·anakon. Dakeming da·ode number 4-o Manit Jaura. Atchiani bilsi 1982 June-ni 5 tariko Delhi-on atchiaha. Uni kamrangde actor, poraiani gadangde MBA. Dakeming da·ode bini toromde Hindu aro net worth-ara 5 million, million 5. Da·ode number 5 Sriti Jha. Uni atchiani bilsiara 1986 bilsini February-ni 26 tariko Begusarai gipani ian Bihar state-ni song ge·sa ong·a. Uni kamrangara actress aroba poraiani gadangde BA, bini toromde Hindu, dakeming net worth-de million 1, bilsi gimikko million 1 ine uni net worth-rangde. Da·ode number 6-gipao Sabir Ahluwalia. Uara 1979 bilsini August-ni 10 tariko Mumbai-o atchiaha. Uni kamde actor, poraiani gadangde graduation aroba University of Maryland gipao biara poraiana. Dakeming uni toromde Sikh, dakeming net worth-de million 5 bilsi gimikko bini kamaiani. Dakeming da·ode number 7-o Sanjay Gaina, atchiani bilsi 1988 September-ni 24 tariko Pune-o atchiaha. Uni kamde actor, poraiani gadangde BBA diploma. Dakeming da·ode uni toromde Hindu, net worth-ara million 5-ni gita man·enga. Dakeming number 8-o Abhishek Kapoor, atchiani bilsi 1988, November 5 tariko Delhi-o atchiaha. Dakeming uni kamrangara actor, poraiani gadangara ma·sijane. Unknown ong·aia, dakeming bini toromde Hindu, net worth-ara million 5. Da·ode number 9-o Mahira Sharma. Atchiani bilsi 1997, November jani 25 tariko Jammu and Kashmir-o atchia. Uni kamrangde actress, poraiani gadangde graduate ong·jok biaba, religion uan toromde Hindu, net worth-ara 0.3 million-ni gita man·ana. Dakeming da·ode number 10-o Supriya Shukla. Uni atchiani bilsiara 1975, September jani 14 tariko, kamde uan actress, poraiani gadangde graduate, aro bini toromde Hindu, net worth-de 10 million. Dakeming number 11 Neelam Mehra, atchiani bilside 1974, kamde uan actress, poraiani gadangko aganatna gita man·jawa, religion Hindu, dakeming net worth-koba aganatna gita man·jawa. Dakeming number 12 Swati Kapoor, atchiani bilsi 1992, November-ni 15 tariko Kanpur minggipa songo, ian Uttar Pradesh state-ni ong·a, uno atchiaha. Uni kamde actress, poraiani gadangde graduate, dakeming religion, bini toromde Hindu, dakeming net worth-kode aganatna gita man·jawa. Da·ode number 13 Roma Arora. Atchiani bilsi 1991, September-ni 15 tariko Delhi-o atchiaha. Uni kamde actress, poraiani gadangde BHMS. Dakeming bini toromde Hindu aro bini net worth-ko aganatna gita man·jawa. Dakeming manide dongja aro net worth-rang ong·ate see rakkiani dongja. Dakeming da·ode number 14 Ruhir Chaturvedi, atchiani bilsi 1993, April-ni 24, dakeming Jaipur atchia. Dakeming uni kamrangara actress, poraiani gadangara major history-ko ma·chotaha. Dakeming da·ode bini toromde Hindu, net worth-koba aganatna gita man·jawa. Dakeming da·ode number 15 Shikha Singh, atchiani bilsi 1986, February-ni 7 tariko Chandigarh songo atchiaha, kamde actress, poraiani gadangara graduate, toromara Hindu, net worth-ara million 5. Dakeming number 16 Nila Jumani, atchiani bilsi 1990, July-ni 16 tariko Ahmedabad songo atchiaha, uni kamrangde actress, poraiani gadang ma·sija, dakeming religion-de Islam, bini toromde Islam ne. Dakeming net worth-de million 5. Dakeming da·ode number 17 Anisha Hinduja. Atchiani bilsiko aganatna gita man·jawa, dakeming nara toromde uan Hindu, dakeming net worth-koba aganatna gita man·jawa, dakeming number 18 Vin Rana, atchiani bilsi 1986 bilsini December 16 tariko New Delhi-on atchiaha, kamde actor, poraiani gadangde BTech Engineering, dakeming toromde Hindu, net worth-de 1 million man·enga. Number 19 Navin Saini, atchiani bilsi 1958, November-ni 19 tariko atchia, kamde actor, poraiani gadang B.Com, toromde Hindu, net worth-de aganatna gita man·jawa. Number 23-gipa Ruchi Sabarn, atchiani bilsi 1992, May-ni 26 tariko Nagpuron atchiaha iaban. Dakeming uni kamde actress, poraiani gadangde University of Delhi-o poraia, dakeming toromde Hindu, bini bilsi gimikko net worth man·anide, kamaianide million 5. Dakeming iarangsan ong·aia ripengrang, anga na·songna ia Kundali Bhagya serial-o kal·gipa actor, actress aro jemangan bak ra·ahachim sak 20-niko na·simangna anga ia video aganataha. Uandake angni agananirango banoba gualanirangde dongnaba donga, basakobade agan sretmanaia. Unode na·simang gualanirangko nikenchim ong·ode comment-oba agandapataichina. Aroba ianoniko na·songara badia actress, actor-rangko na·simangara namnikbata, actor, actress-rangko na·simang comment-o see donangbo aro na·simangni namnikbatgipako comment ka·e donangpachina na·simang bako namnikbatamo. Dakeming iasan ong·aia ripengrang, na·simangna anga da·alo serial kal·giparangni atchiani bilsi uamangni poraianirangko na·simangna talataha. Uandake video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·e, channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode subscribe ka·e, kantirongko sikdepe donpabo gitalgipa video-ko notification man·sona gita. Uandake video-ko chakchike niahanina sakanti sakba bakan mitela aro sakantinan tata, bye bye.